So, jetzt brechen wir wieder auf vom Hof von der Familie Langlechner. Der Tobi, ja, ein total goldiges Kind, Wahnsinn, der hat uns bewirtet, der hat geschaut, dass wir alles haben, Wasser, das hat er dann auch gleichzeitig wieder von uns ausgetrunken, aber ja, grad schön war's. Und jetzt auf zur Alz. Here we go. So, Zeit für einen kleinen Statusbericht. Galli, leg mal, weil du der Blowjob-Andi bist. Der Blowjob-Andi, okay. Deswegen. Ja. Dein Job ist, ja genau. Wie viel hast du denn schon? Ich glaub, das sind schon sechs. Sechs Blasen, okay. Na, drei davon blutig. Drei blutige. Also, das hat jetzt tatsächlich nix mit dem Essen zu tun, ja, dass die Füße blutig sind. Arschloch. Ja, also bei mir sind's die Knie, bei ihm sind's die Leif, ja, also direkt die Füße. Dann, wo ist der Wolfman? Ja! Ja. Wolfman! Ja gut, er kann's noch gut verbergen. Und der Einzige, der wo nix kennt, das ist der Sauf-Andi. Jo. Der ist permanent im Modus. Das ist voll die Lappen hier. Der gspannt, der gspannt nix. Naja. Lappen. Mittagstisch in Garching ruft. Schweinsbraten, Gnädel und ein Haufen Bier. Wir haben jetzt halt unseren nächsten Zeltplatz gefunden am Mühlbach und wir sind mal gerade in unserer eigenen Badewanne für heute. Mega geil. Ja, Badewanne gesagt. Ja. Ja, und jetzt schwimmen wir mal eine Runde. Pfiat eich. So, wir starten mal jetzt, bringen wir erstmal unser, ja, Leergut nochmal weg. War gestern ein bissel flüssig mit Bacherl warmen Bier. Und jetzt heißt's nur noch ab Richtung Chiemsee. Gell, Männer? Also der Bladern Andi, der verlässt jetzt die Truppe, weil d'Haxen sind jetzt schon wieder blutig und die Schuhe sind auch schon wieder, was hast du gesagt, vollgelaufen oder was? Ja, nein, das hat dann keinen Taug. Ja, jetzt geht's zu dritt weiter und schauen wir mal, wann du uns dann halt mal mit Bier beglückst. Nein. Alle sind mit einem tränenden Auge dabei. Ja. Nur ich? Ja, das. Okay, das trocknet schon gleich. Das ist so heiß, es trocknet so. Naja, okay. Also dann sind wir nur noch ein Trio. Gott sei Dank haben wir das Video nicht Triple A on the Way genannt, Alter. Sonst war's jetzt echt erbärmlich gewesen, aber naja. Aus der Haus, die aus die Tür! Erbärmlich. So, das heißt jetzt morgendliche Sonne an der Alz genießen und ja, nur noch zu dritt. Ja, der Schmerz, der sitzt noch so tief. Aber die Location ist schon geil. Also da, das ist schon, ja, also Bayern ist einfach schön. Das muss man schon sagen. Reinhüpfen. Ich schleich mich übers Weiherfeld, hab mer für a teiers Geld a Wanderkarten von und über Niederbayern bestellt. Auf derer heilen, heilen Welt marschier ich durch die Dörfer und schau mer mal mei Heimat an, des werd mer ja noch derfer. Zersters kimm ich auf Schierling, wo ich s erschte Bier trink, bis mich na der Wirt um 4, 4 zu der Dier bringt. Im Pfafferberg, wo ich noch a Flaschen leer, kemmen's mit em Kasten her, was heißt, dass ich nicht rasten derf. Fast so derb wie in Mamming, wo ich an Kasten ganz allein mit deiner Mam trink. Und in Pfatter sauf ich mit deim Vatter, der rattert mit em Bagger nackert übern Acker, landt in einer Lacker, doch er schlagt sich wacker. Jetzt glaub ich, muss ich's packen nach Mattersburg oder Höösacker. In Feldkirch a Grabedepper hinterm Zeltfierer, da is Kieder bis zum Ieder, also zahlt's eier Geld, Brieder. Ich weiß schon nimmer, welches Bier besser rinnt. Wenn ich in Gepferding beim Metzger drin a Kamelitenkipferl trink. In Puisting, wo ich noch a Puist trink, merk ich, in am Puist, da is gar nicht mal so viel drin. Selbst wenn sie in Moosburg und Moosham da gar kein Moos haben, hock ich mich auch da noch auf a Halbe mit dem Schoß zusammen. Angefangen hat das Ganze in Dunzenberg, wo ich unbeschwert aus dem Fenster brunzen derf. Egal in welchem Kaff, jeder sauft, bis er schlafft, ohne Saft hat keiner a Kraft. Ob du's machst oder lässt, bleibt dann jedem seine Sach, Hauptsach, du wirst morgen wieder wach. Egal in welchem Kaff, jeder sauft, bis er schlafft, ohne Saft hat keiner a Kraft. Ob du's machst oder lässt, bleibt dann jedem seine Sach, Hauptsach, du wirst morgen wieder wach. Bayern ist einfach schön. Das haben wir schon festgestellt. Also, man muss nicht immer irgendwo hinfliegen, Hauptsache weit weg, Australien oder sonst was, ist bestimmt auch voll geil, aber daheim ist daheim und da ist es auch schön. So, wir machen es uns jetzt leicht. Alter, du fette Sau. Scheiße. Papa! Ich hab Angst. Auf und davon! Welcome to Jackass! Bitte lass mich nicht aus! Um 9:30 in der Früh, da isst der Bayer kein Knoppers, sondern Weißwürscht. Ja. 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 So. Also. Das war mit Abstand das geilste zweite Outdoor-Frühstück, glaub ich, überhaupt. Oder? Weißwürscht sind einfach mega, mega geil. Ja? Und jetzt seid jetzt die ganze Zeit bloß am Fluss entlang. Also wenn's uns irgendwann mal zu heiß wird, dann hupfen wir da einfach rein. Und ja, gehen wir weiter oder nicht, oder wie es uns halt einfach taugt, weil, ja, wir haben ja Urlaub. Urlaub. Urlaub in Italien. Ah, nein, Bayern, Bayern, Bayern. Wir sind aber immer noch in Bayern. Wir sind da! Altenmarkt! Geil! Das sind quasi unsere bayerischen Niagarafälle, ja? 3 Stund Pause, Erfrischung und Bier und Burger und unsere neuen Maskottchen-Erdnüsse von der Doris. Ja. Geht's jetzt weiter nach Truchtlaching und dann schlagen wir da halt das Lager auf. Also wir sind jetzt dann bald und wie schaut's jetzt mit dem Fußpilz aus? Fuck! Was ist los? Fuck, fuck. Akku leer. Akku leer. Die haben kein Bier mehr und dann können sie nicht mehr. So echt ne Lappen, Alter. Wahnsinn. Wir brauchen ein Bier. Bier. Bier! Das kommt jetzt tatsächlich davor, wenn man sich verlauft, dass man dann hier an einem Zaun langlatschen muss, wo man entweder drüber steigt und einen Hass vom Bauern kassiert, oder man latscht halt einfach durchs Maisfeld. Und ja. Zefix. Alter. Egal in welchem Kaff, jeder sauft, bis er schlafft, ohne Saft hat keiner a Kraft. Ob's des machst oder lasst, bleibt dann jedem sei Sach, Hauptsach, du wirst morgen wieder wach.